جعل فوزنا وفلاحنا بامتثال أوامره على طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم. كيف أوامر الله وطريقة الرسول يأتي في حياتنا وحياة جميع البشرية؟ لابد من جهد النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الجهد مسؤول كل مسلمين. Semua kesuksesan dan kejayaan manusia di dunia dan akhirat hanya di dalam agama yang sempurna, yaitu mengamalkan seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala dengan cara Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Bagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala dengan cara Nabi Sallallahu alaihi wasallam datang ke dalam kehidupan kita, maka kita mesti ada usahanya usaha Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Maka usaha kerja Nabi Sallallahu alaihi wasallam ini adalah tanggung jawab setiap orang Islam. Allah Subhanahu wa taala khalaqa jami'al ashya' lil insan wa khalaqa al insan لامتثال أوامره على طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم. خلق الإنسان لعبادته وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. في awal خلق الإنسان خلق جميع الأشياء للإنسان. Segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk manusia. Tetapi manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dinyatakan di dalam ayat Al-Qur'an tadi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah kami ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala manna alaina ja'alana minal muslimin wa khalaqa fi baitin min buyutil muslimin. أعطانا كلمة عزيمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. أكبر نعمة الله سبحانه وتعالى أعطانا إيمان وأعمال الصالحين. Adalah satu kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yaitu kita dilahirkan sebagai seorang Islam dan juga kita dilahirkan di rumahnya orang-orang Islam. Ini adalah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nikmat yang paling besar yang Allah SWT berikan kepada kita ini adalah diberinya kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ini adalah nikmat yang paling besar dari Allah Subhanahu wa taala. Maksud la ilaha illallah yakunu min Allah la yakunu min ghairillah. Hizb, zil, hayat, mamat, fawz, wala, khusran, mabin biyadillah subhanahu wa ta'ala. Maksud daripada la ilaha illallah adalah semua dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang kuasa. Dan yang namanya kejayaan, kebahagiaan, hidup, mati, untung, rugi, semua dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Bukan dari selain Allah. Ini maksud daripada kalimat la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala yaf'alu ma yasha. Allah يعز من يشاء يذل من يشاء يبسط الرزق لمن يشاء يقبض الرزق من يشاء خزائن كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kemuliaan. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kehinaan. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hidayah dan Allah Subhanahu wa taala yang menyesatkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala berkuasa atas segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki dan Allah Subhanahu wa taala menyempitkan rezeki bagi hamba-hambanya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berkuasa atas segala sesuatu. يبسط الرزق لمن يشاء يقبض الرزق من يشاء بعدين يعني يعز من يشاء يذل من يشاء خزائن كل شيء بيد الله. Semua hozana ini, perbendaharaan langit dan bumi ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. يعني الزارع هو الله سبحانه وتعالى ليس الإنسان. Jadi rezeki itu Allah Subhanahu wa taala yang memilikinya dan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada hamba-hambanya. Dikatakan beliau wa fis samaa'i rizqukum, rezeki kamu dari langit.
Kemudian dikatakan, perhatikan apa yang kamu tanam. Apakah apakah kamu yang menumbuhkannya atau Allah Subhanahu wa taala yang menumbuhkannya? Wa bisa rizqukum wa ma tu'adun. Oke. Al-insan yulqi habba fil ard. Haris وزارع مزارع الله سبحانه وتعالى. حارس إنسان هو يلقي حبة في الأرض لكن من ينبت الله سبحانه وتعالى. Jadi kita ini menanam kan, yang menanam benihnya itu kan, tapi yang menumbuhkan siapa? Allah Subhanahu wa taala. ليس بيد الناس شفاء، ليس بيد الناس إذا، ليس بيد الناس أي شيء، كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى. صحة بيد الله، إذا بيد الله، كل شيء بيد الله. من منا نستفيد من خزائن الله، من منا نستفيد من الله، من ذات الله، من صفات الله الذي يمتثل أوامره على طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم. Jadi yang namanya sehat, ya kan, sakit, yang namanya mulia, hina, semuanya dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita memperoleh manfaat daripada khazanah Allah, bagaimana kita mendapat manfaat daripada seluruh perbendaharaan langit dan bumi ini, yaitu dengan iman dan amal soleh. Maka inilah yang penting kita perhatikan, yaitu dengan cara apa? Mengambil manfaat dari kekuasaan kudrat Allah tadi adalah dengan mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala, ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa. Assalamualaikum. Nahnu jina min Pakistan li ziyaratikum. Di Pakistan jana. Calik di dia jangan sekedap. Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa. Setiap umatku akan masuk ke dalam surga, ilaman aba, kecuali mereka yang enggan. Ilaman aba, kila إلا من أبى قيل يا رسول الله ومن يأبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Kila wa mayaba, siapa katanya, dikatakan siapa, wa mayaba, siapakah yang enggan. Qala man ata'ani, siapa yang dia itu taat kepadaku, mengikutiku, taat kepadaku, dakhala jannah, dia akan masuk ke dalam surga. Dan siapa yang maksiat kepada Allah, itulah yang enggan. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man habbani kana ma'i jannah. Barang siapa menghidupkan sunnahku, berarti dia cinta kepadaku. Barang siapa yang cinta kepadaku akan di surga bersamaku. Ba'dal iman afzal amal as-salat. Setelah iman, maka amalan yang paling utama adalah sholat. Sholat pada waktunya. Al-farqu bainal 'abdi wal kufri tarkus salat. Perbedaan antara orang kafir dengan orang yang muslim adalah meninggalkan sholat. Nusalli 5 salawat. Sholat kita laksanakan 5 waktu. Muslim? Insya Allah, katanya Pak. Siap. Nakrul Quran. Membaca Al-Quran. Nazkurullah. Ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah. Nuhsin akhlaqana lil akharin. Kemudian kita memperbaiki akhlak kita kepada orang lain, kepada sesama manusia.